Selamünaleyküm. Aleykümselam. Oturabilir miyim? Sağ olasın. Ekmeğe emek verenler sağ olsun. Doğrudur. Elemeyin. Ya gönül emeği verenler? Şirazi'yi bilin mi? Zamanın birinde bir gafile revan olmuş yola. Yürümüşler, yürümüşler, yürümüşler. Kah at sırtında, kah yaya. Derken yakalanmışlar koca bir kasırgaya. Varmışlar bir vadinin boğazına. Ee, Sonra bir kız çocuğu koşmuş babasına. Babasının yüzü gözü toz toprak içinde. Başlamış babasının yüzünü temizlemeye. Kızlar babalarına vurgundurlar. Dayanamazlar. Babası demiş ki, kızım demiş, senin yüzün de toz toprak içinde. Önce sen kendi yüzünü temizleseydin ya. Kız ne demiş? Canımın cananı babam demiş. Anam bizi birbirimize emanet etmedi. Yarın ben öldüğümde bana babanın yüzünü niye toz toprak içinde bıraktın, niye temizlemedin derse ben ne diyeceğim? Bunun üstüne baba Kızının yüzünü, gözünü temizlemiş. çabuk kavradı. Belli ki sen de babasın. Yani kızına hak ettiğini veremeyen bir babayım ben. Yo öyle deme, öyle deme. Babalar çınar gibidir, çınar. Koca çınar. Kimse bakmaz meyvesine, herkes koşar gölgesine. Gönül emeğini zayi etme. Hadi bana eyvallah.